cael gêm gyfartal a 2 gôl yr un yn erbyn Twrci a cholli yn erbyn Belarus, Slovacia a'r Eidal, fe lwyddodd Cymru i guro'r tîm catre y Ffindir. Cymru sgoriodd gyntaf, fflisgo amddiffyn y Ffindir o un ochr i'r llall, Iagor y Bylche a Rhys Gowman fanteisiodd i roi'r Cymru ar y blaen. Oedd Cymru yn rheoli'r chwarae fe ddaeth yr ail gôl drwy Ben Francis a lwyddodd i wasgu'r bêl o ongl hynod y dyn i guro'r gôl geidwad. Daeth y drydydd o'r smotyn, Luke Hawker yn gywir a'i anel. Ac o gornel fer daeth y Ffindir yn ôl i'r gêm, Andre Parching gyda'r ergyd gywir i roi ychydig o bwysau ar dîm Cymru. A gyda symudiad ola'r gêm, llwyddodd Petri McColla roi'r bêl unwaith eto yng nghefn y rhwyd, ond ofer oedd brwydr y tîm catre, wrth i Gymru gipio ei hunig buddigoliaeth o'r penwythnos.